Seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem by Megaforce, a energia que tens. Esse podcast cujo objetivo é dar jovens cabo-verdianos a oportunidade. E hoje eu tenho um jovem eh, talentoso que está fazendo sucesso na tudo paradas musical. Eu tenho conosco ali MC Distranca. Como é que está Distranca? Isso é fixe, isso é fixe. Tudo na paz? Yeah, campeão, campeão. Tudo yeah, firmeza? campeão, yeah. Esse nome Distranca ali, como é que surge? Yeah, e de já adianta agradece Rádio Cidade FM um, e, e então foi um obrigado para eles desde já, então agradece pela oportunidade que eles dão, que não linda bem para mim fala um pouco sobre o meu trabalho. E, e o gosto para música, é, sabendo que o Eric Calheta, né? Calheta, né? Yeah, yeah, yeah. Calheta é São muito Miguel. talentoso, Calheta né? São Miguel e, e Flamengo, praticamente, Flamengo. nunca sei se você conhece o Flamengo. Sim, sim, conheço. Yeah, e tá fica aí no Conselho de São Miguel. É uma zona, mas falou um pouco, yeah. E o gosto para música, bem desde quando? Distranca. E praticamente minha gosto para música, um pouco de flow, é desde, desde puto, é, desde que começa a checa cenas, já tá levanta, tá bate com as coisas, já, e eu sinto aquele amor para música. Bate lembra, pô, não te lembra na canto que estava mais puto, lá onde que não tinha um grupos de zona, yeah, lá onde que tem um, que tá, que tá envolve minha primo também, Dove Crioulo. Era rap, primos. né? Yeah, Dove Crioulo, bons, yeah. Lá no que nós é primo irmão, não tá morava junto dentro de casa, então não tinha dom para música no estúdio. Até, pô, tem irmã também que tá canta, que é Lili, não sabe se você sabe de cena, Lili de volta. Ela cantava no verão 2008, junto Ah, com ok. Nathaniel, com o rapaz. Então, esse, então nós é de raça, é de raça. Então isso coisa está na sangue, né? Que as coisas ali são na sangue. Bota pra você. Lá une também que me, além de raça, também gosta. Gosta. Não tem, dom, não tem paixão, não tem sente amor. Yeah, E porque música. só gosto que gosto que parece oportunidade. E praticamente coisa é que eu só gosto, não. Coisa de dura De dura. que está no andamento. Eu só que se manda flow e cenas, às vezes, e tudo coisa tem sua hora certa. Você já Então já dura na batalha, dura, quer yeah, gosto. já dura, já dura, já dura que não está nas cenas, bota. Agora eu gosto que cena já começa a tá tá esplêndido. Se calhar é, era aquele momento ali. Eu gosto que se calhar que é esse tempo, bota. Mas já tem tempos que não está assim, não tem antes de, de quarentena, antes de, pô, não tem bar, não tem um X música, você checa. Então é que eu sou quarentona. Não, é que essa quarentena não. Tem surpresas, tem riba surpresa, tem chuva, tem estrobada, tem alampra, tem tudo. Você checa. Então, ainda não está na quarentena. Mas... Então já, já dura nesse não luta, está na quer gosto. Já, já dura naquela luta ali sim. Lá onde que tinha e, o música gravado, na, acho, três anos atrás. Ou, yeah, ou quatro anos, mais ou menos, que falou assim que tinha duas músicas gravadas, mas sempre nunca perdi foco de música não. Às vezes, e agora se eu tenho uma família, você eu tenho um filho, eu tenho uma família. Às vezes, e buta, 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 mesmo que eu goste de uma cena, mas botar um pause para buscar outra cena, depois buta tu nem pega aquela cena. Você checa, tipo, assim, uma bufama, com lá na tracabelo, na fazenda, bota e, e aquele aqui não tá sabe nele. Mas depois me olha também aquele oportunidade que nunca pode perder. Que é Eu música, falei, não, chama, dá um pause na corte. Yeah. Mesmo pega aquela cena ali para mim, você também estele. Para mim, um é o sistema trancado próprio. Eu falei, o sistema, o que digo, destranca, tem que estar bem destranca, aquele sistema ali para mim. Sistema que pode ficar trancado, sim. Então, eu resolvi bem mesmo destranca o sistema. What? E o primeiro Yeah. corte, como é que veio? Da ficha? Ou... Minha primeiro corte? Não, minha primeiro corte, eu vou sempre vou no início, coisa, o que eu sei, mas no início. Vou deixar aquele chapa. Coisa, às vezes, que tá, que tá em cima. Basta é uma coisa que eu quero também, que eu gosto. Você dedica, você aplica. Cada dia, coisa tá muda. Cada dia é um dia. Todo, todo dia que é igual, você checa. Dia, cada dia, se é um dia, se que coisa tá, tá muda, maninho. Se um dia tá passa, coisa tá muda. Você checa, amanhã, primeiro corte, já. E, e, que foi muito... Foi amigo, de certeza. Que foi num cliente, né? É que foi muito basoco, basoco, assim, muito cremado. Esse foi aquele primeiro corte do nunca, nunca te esqueço. Para destranca, destranca, ou destranca. Boa a ser aquele que eu crê, assim, naquele momento, e naquele que você curte. Tem que estar aí. Tem que ter destranca sistema. O sistema que pode ficar trancado. Então, de toda maneira, e que por si também que me com aquele nome destranca. Pô, minha, meu sistema tem que ter destranca de toda maneira. Bota por si. Bata, vai, bata destranca, bata destranca, corta, venta muda, já, venta muda, venta muda, venta curta, já. Até que hoje um pode falar um barbeiro profissional também. Você checa. Só que gosto de nas cenas de música, assim, que ele que lá. Mas, mais para lá, tem plano, sim, com bom salão, com bom estúdio. Bu sa txeka tudu na un mesmu sítiu si. Kel-la ki é futuramenti bu ta pensa. Kel-la é un séna ki N ta gosta txeu tanbe. I na korti? Ô ku ta daba korti sénpri bu ta kantaba pa klientis? N ta inspira. Ya, pamodi tudu dia é ka igual. Bu sa txeka? Ma ten dia ki N ta txiga barbaria inspiradu. Ma na natureza. Bu sa persebe? N ta txiga barbaria, rapaz ta fla si, Distranka, abo kolé yo, abo oji bu sta inspiradu. Kolé, kuzê ki sta pasa? No, mas ami tudu dia é ka igual, ma oxi N sta fixi, dja N xinti logu ma N sta fixi. Di la, alvês óki N ta sai pa kaza, dja N tene sénas tudu, tudu kuzadu. Bu sa txeka sima bu ta oja, xa mostrau mi undi ki N ta, ki kel-li tanbe N ka ta dexa pa tras. Bu sa txeka? Kel-li é bu bloku ta nota tudu kuza? Sénpri, ya. Vê N ta roda na rua, vê sénas, N ka ta dexa skapa. Tudu ki bu ta oja, ta nota? Tudu séna ki ta mexe ku ke N ta txiga N ta pô-l pan. Bu sa txeka? N ten el di sindi. N ka ta brinka ku el. So e intxi, N ta torna troka otu. Bu sa txeka? E kantu pájina dja nu tene? No, kel-li N ranja dia. Ah, kel-li é resenti nton? Kel-li dja sta resenti, ya. Ma bu ka ta fulha pa es ka furta o N ka ta letra? fulha, no. Si kre N tene kantadu, N ka ta fulha. Bandidu é txeu, mos. Abo. Pa es ka furta letra, ne? Rapaz, kre furta, mo. Rapaz, kre furta, so na moleza, mo. Hi. Dja mi tanbe kel-la N ta sta sinti kónta. N ta fla, distranka, oi distranka, o rapaz ka pode furta o letra. Es ta fla na vida nu ten ki ta distranka, ya, por isu. Ya, nu ten ki ta distranka. Nton, é kel-la ki un gaju sta nel. Sta na distranka ku sénas, ya. E distranka, txeu pesoas tanbe ta ta asimilha-u ku tranka folha, ma nhos ta parse txeu. Di serteza kel-li é un di kes kuza ki ta obi txeu. Ya, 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 ya. Ya. Bu ta fika inkomodadu ô bu ta fika kontenti ku pesoas ta fla, Ei, bu ta parse ku tranka, bu ta kanta ora tranka. Ta grita. É un kuza ki ta dexa-u kontenti ô bu ta fika. Nha, tranka, sin, é un kuza ki N ta xinti normal ku el. Pamodi, prontu, el é un pesoa fixi, bu sa txeka. Antis di N entraba na séna, i tipu, dja N dura, mi dja N dura ki N sta na séna. Tipu, antis di nha séna splandiba si, sima sta li, nu ten sta, nu ta kontra, nu ta tra fotu, nu ta Nu ta pasa sabi, nu ta da badjon, nu ta nu ta sta kanpion, bu sa txeka. La undi tanbe ki el é un tropa tanbe ki da-m txeu mural. Era un Bu sa mural? txeka, ya, logu ki N poi kel sena pamo i nha múzika propi, e mi entrada é ka ku korentona ki N da nau. Entrada N da ku un son di meu ki ta fla sumula, N ka sabe si bu txeka, si bu txeka dja obi-l. Sumula pa N paga-u renda, sumula pa N da-u buleia, pa N pô-u N pé. Pa N da un krrrr. Ya, é kel-la ki N entrada ku el. Xanta N sumula. Kel-la N fla, no, N sabe N ku sumula, ma N ta da stop ku sumula, N ta lansa korentona. N dexa korentona ba ta brinka, N dexa sumula na jelu, N dexa korentona ba ta brinka, ba ta brinka. Dipôs N xagua korentona. N xagua korentona, axanta N xinti logu ma korentona tanbe tene bon pikanti, ma sa ta pika. N fla, dexa korentona sima sta. Nton, di mo ki N ta fla, mes ki ta ben. Dja N ta ben kaba tanbe ku mi si N ta meti sumula na na redi sosial. Bu sa txeka? Ya. La undi ke ta sta na YouTube. I simula é diferenti. Simula bo ki ta bo ki ta paga i kuarentena é kuarentona ki ta. Ah, dja ben dja bu ntende kuza. Kuza é si, kuarentona. Ya, korentona, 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 korentona ta da-u jináziu, korentona ta paga-u renda, korentona ta da-bu vistu, korentona é tudu pagu. Alén di korentona é tudu pagu, di ki bu ta se benefisiadu ku korentona, inda bu ten un vantaji, ki é ka dia ki bu ka ta bai. Bu sa ta intende kuza? La ki kuza sta más sábi, nha manu. Pô, bo tanbe ka ten nada komu liberdadi, nha trópa. Txeka la mo, livri, oi, mi la di kaleta. Sen kre nen ka ta fora oxi. N ta para li. Ma ka na gradi no. Soitu. Livri. Livri. Ta roda, ta kumi, ta bibi, ta sta vontadi. Manhan si kusa N ta entra zona, wata oi. Ago imajina bo ta panha un kana atraves di un katorzinha, nha, atraves di un nha nha nha, astanta dja bo panha kel Xis anu, ora ku bo el ta batiu na konsiensia. Ah, si N sabeba, sabeba bo ta fika so di pa tras. Nton, purtantu, kel é un mensajen ki N sta ta dexa pa tudu mundu jeral. Pa se kalhar pa obi kel múzika li un kuzinha ta konsiensializa-s. Bo ta persebe? I pa nu si nu ta diminui un kuzinha di kel kazus ki ta kontise na nos téra li, pamodi é ka nada fixi tanbe, bo ta. I kuandu ki bu korda distranka, ki bu korda ki bu fla, uau, nha múzika sta fase susésu? Foi na ki altura? Múzika, múzika, ami N entra na séna, tipu ki N entra na séna, ma ki N ta fla-u, pa N entra na plataforma ku kuzas kel-li kel-la, foi dja N sta más ô ménu na uns dos, dikorer di uns dos mês. Ya. Un 2 mês, mais ou menos. Na início que nu da, pa gosi, e N sa ta xinti kuza sta fixi. Sta na bon kaminhu, maltas ta da-m kel bon forsa. Ya, bati pala pa nhos propi, un abrasu. Nton, y txeu kumentáriu, algen ta txoma-m di Merka, algen ta txoma-m di Purtugal, algen ta txoma-m di tudu kou, yo, distranka, bu ten mural, distranka, forsa na bu kaminhada. Ya, mi propi N sen palabra pa N fla nhos, juru. Ya. Ta konta, as tanta Sena sta fixi, sena sta fixi. E até agora, sta ser um sonho realizado pa, pa Destranca, sabendo que dura nesse caminhada ali? Sonho e praticamente ainda ka sta tudo realizado. Mas é sta naquele percurso. Sta naquele nível. Naquele caminho. Aí, um, yeah. E falar no caminho também, você tá recebe, você faz seu show, né? Sim, você tá fazendo show. Di vez en kuandu ta parse nha show, N ta bai, N ta aprizenta nha trabadju, N ta mostra nhas maneras di konvive na palku. Bu sa txeka. Tudu kel-la tanbe é un mural tanbe. Ya. I pesoas na show sa ta kanta bus múzika? Pesoas na show sa ta kurti, sa ta kurti sen manha, sa ta pidi korentona, sa ta pidi pa torna da bix. Nton, distranka sa satisfeitu ku movimentu, se kalhar. N odja gomi N ten ki ta trabadja go memu a sériu. Memu finkadu ne? Di verdadi. Pa distranka. Pa distranka sistema pamodi si ka si. Ka ta bai. I na na un di kes vídiu di di bu kapa ne di sa bu sta ku kel korenti ne? Kel korentona. Ya, korenti ya, kel korentona. I kuse ki signifika kel korenti? E sa fala di korentona i tanbe sa fala di prizon, ta kre fla nisu? E ta kre fla korentona tanbe, bu sa txeka. Korenti tipu. MC distranka. Bu sa txeka. Ok. MC sta trankadu. Ya. Nton, inda, inda, inda kuza ka, ka splendiba poi, sta trankadu. Aí ele tem ki ta distranka pa rabenta korenti ki pe entra na sistema. Bu sa txeka, e korenti la é se signifikadu pratikamenti N ta fla-u. Liberdadi. Ya. Rabenta korenti, kodje ben, kodje beu. Distranka nha broda. Sin, distranka na kel ki da. Bu sa ntende? E kel sistema li, kuzê ki bu sa ta fala? Kel sistema li, e sa fala sistema muzikalmenti falandu, ne? Oportunidadi. Mas, awe barberu, awe kondutor, ka sa da. Roda, distranka un fotu kusa. Ba, ba stúdiu. Ba tra kabelu, ba piska, distranka. Bu ntende kual é? I kuzê ki ta diferensia MC Distranka di otus MC? Ami, pratikamenti kila N ta bazeau el na múzika i ma tipu nha mensajens ki N ta traze na múzika. Tipu ma mi ma N ka gosta di odja kuzas ta pasa mariadu pa N ka fla. Nton, purtantu, é kel-la i N ta fla, ya, distranka. N sta na sosiedadi, N sta odja séna ka sta fixi. N ta bai, N ta ranja un biti di oru, si N ta pô-l na biti, nu ta xinta, nu ta obi. É kel-la ki N krê fla-u. Alguns kuza mariadu na sosiedadi dja, ma N ka ta krê dexa pasa. Ya. Nton, kel-la ki ta diferensia-u di otus MCs? Talvez sim, ya, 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 ya. Acredito assim. E, e pa bu grava, pa bu gravaba kel música Quarentona e kel otu, kel otu música, bu tive ki desloca pa praia ou, ou lá na Calheta tem kel, kel condições pa, pa jovens ou ainda sa falta desejar? Praticamente gomi, nta trabadja ku un tropa di zona go di Calheta. Dja dura na correria tambe. Ya. As dota pro. La nundi kel ki grava Quarentona, ki tudu algen ta fla ma sa sabi, ma sa ta toka sabi, ma es ta curti. Inda gosi N ta ben pa Pranga, si N txamadu, nha ma korentona sta fixi, sta bon kaminhada, fixi, ku forsa. La undi tanbe kel tanbe ki faze-m kel vídiu. Ya. Sa ta meste, tipu, e sa ta, e sa ta meste kel forsa tanbe pa ivului más. Asi, ma se kalhar inda nu ta, nu ta fika ku el inda tanbe. Nu na tropa e baril. E di serteza tanbe ten otus jovens tanbe sa ta inspira na bo. Sin, ta inspira. Po, o artista pratikamenti ta inspira na, na un na utru, ato é. E ken ki foi bu inspirason? Não, e pratikamenti nha inspirason é Tranka Fulha. Tranka Fulha? Sim, mo. Tranka sim, mo. Já diz tudo, cada vez tem aquela aparência. Tranka, eu. Tranka. E algum dia se confundiu em algum lugar? Tranka foi minha inspiração, mo. Eles costumam confundir eles em algum lugar? Tropa, ele, algum dia, mo, eles não levantam de cama, mo, só um sonho na rua. Isso que ele tá falando, tranca! Bu ta fala, não, ami distranka. Ami distranka, eu. Ah, bo ku tranka nhos é kuzê? Nhos é irmon, nhos é primo? Nha amiga, ami ku tranka nos é brother, bo, Nhos é uma brother. baralho, keli kela. Nah, Então nhos ka junta na, na... Nhos ba djobe mai ku pai. Keli kela. Abo dja N kustuma sta na un festival la San Jorge, minina fla-m, E, eu é tranka la. N fla-l si, ami ka tranka no, eu. E ben, e ben, e ben, e fla assim, moça, você crê, bo é que tranca, bo é tranca, sim. Funcionou o carneiro. Eu Fica quero tranca. aquele hora. Te quero apanhar um bom gileira para morrer, mami, tranca folha, mas que ele já sabe direito, mami, que tranca folha para morrer. Não conta de mentira, minha velho certo. Já que eu creio, para não estar à vontade, então, já me que tranca, mas me tranca, sim. E com bu semelhança, tipo, muitas pessoas te, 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 te confundiu com tranca. Bu costuma usa isso, bu semelhança para entrar em algum lugar? Ou... Tipo, para fazer algum scooter de Yeah, tranca yeah. folha ou quê, yeah. Yeah. Yeah, praticamente, cabelo. Sim, ele anda pintava cabelo, sim. Yeah, anda pintava cabelo, assim, diferente. E aquele dividido que tá assim. Yeah, aquele anda assim também, fixe. Mas quem tá fazendo verso, aquele usa de Yeah, mas do resto, tranquilo. Você está falando também de forma, tipo, você é uma beca tranca. Ah, é. Você costuma usa isso para entrar em algum lugar, fingindo de tranca? Ah, não, nunca costuma fazer aquele agora. Nunca pensou na cabeça? Não. Alguém go, flango, muito alguém fica tá flan. Antes de encantar a minha música quarentona, alguém já costuma chamar lá de fogo, flan, flan, pão e bafo, show lá fogo, na nome de tranca folha. Uau! Não famoso, eu sei que era taracaria, Oscaruro. Ouça na paranoia. A homem da canta, só de tranca folha. Tranca folha, nem aquele que está no show. Aí ele está seguindo tudo cena. Ele fala, ei, aquele que destranca. Não, está arriba mesmo, você não brincadeira. Ah, bom, eu gosto de ser livre. Livre, põe-se à vontade, põe-se à vontade, se não flow. Uau, Põe aí, se põe para fora, põe roda, se for preciso, põe para um manda com família, um cemitério. Assim, cabeça florou com ministro. Que outro MC que você queria fazer um featuring com ele? O tranca não pode fazer um curso. Mas pronto, e aquele é tempo que te decide. E tirando o tranca? Aí tirando o tranca. Qual seria outro MC? Rapaz, eu sou bravo. Rapaz, rapaz, eu sou bizarro. Prego prego, quando diz assim, tem vate também que é minha tropa, não pode esquecer dele. Ah, vai ter tropa também? Sim, vate, yeah, e vai ter um tropa fixe, sempre tá namorando na minha cena também. Vate, a condizer também fixe. Aí, não curto um cena com a condizer também, a condizer. Se for preciso, mas não fazer um cena assim também no futuro. Yeah. Não curte. Yeah, mas pode assim. Futuramente, né? Campeão, futuramente. Sim. Pô, gosto ainda de estranho, ainda de estranho, esse sistema. Pô, rapaz, desse dia tudo estrancado. Gosto só de ouvir e para de boa. Rapaz, desse tudo estrancado. Então, estranca, tem que transferir, depois estranca. Disse ele, sim, mas você estranca, de manito. E destranca, já não está no fim de nosso podcast. Acredita, mas foi um prazer imenso ali com o bom. Yeah. Foi uma pessoa que está destranca mesmo, te ouvi ali. Continua sempre. Yeah. Continua a brilhar, continua a fazer os trabalhos, que tudo os sonhos realiza, que você é feliz, continua lá. Yeah. Está fazendo cena acontece. Yeah. E já anda dona Fanhos, obrigado mais uma vez também pela oportunidade que nos dão. E ainda será, mas sempre que você também se quer apoio, ainda conta com nós, vamos pôr passo em qualquer momento que me mexe. E põe se continua também a estar jovem, sempre aquele e força, aquele moral, se manhã estar ali. Yeah. Espetacular. Yeah. Então, Campeão, campeão. destranca. É nóis, na casa. Assim foi mais um podcast Pode Bem com o convidado MC Destranca.